Seharusnya dari dulu kamu sudah menampar saya, supaya saya cepat sadar dengan semua kegilaan saya ini. Maafkan saya, maafkan saya. Maafkan saya dengan semua kegilaan saya ini. Mulai sekarang kamu akan hidup dengan tenang, karena saya tidak akan pernah mengganggu hidup kamu lagi. Tapi sebelum itu, saya ada satu permintaan. Apa? Boleh saya peluk kamu?